Iawn, diolch yn fawr. Na i ddechrau efo'r datganiad arferol, sef bod y cyfarfod yma yn cael ei weddarlledu ac bydd ar gael ar-lein yn fyrach ymlaen. Os ydych chi'n hapus gyda hyn, fel y cyfarfod nawr. Diolch yn fawr. Iawn, croeso i chi i'r bwyllgor yr awdurdod. I ddechrau, os a rhywun wedi ymddiheuro? Oes, mae cynghorydd Louise Hughes a cynghorydd June Jones wedi ymddiheuro. Iawn, a hefyd, iawn, champion yn ei mlaen, datganiad cadeirydd, wel, da ni gai gyntaf gyd yn dimlo efo Wyn Jones cyn cadeirydd ac aelod o'r parc ar gosi fam ac bod ni yn gyrru cardyn os di'n bosib, sgwch o dda. A mae'n neges yn cydymdeimlo fel. A cydymdeimlo, ia. Negas cydymdeimlo. Iawn, diolch yn fawr. A ni mlaen i... Da ni wedi colli 2 aelod, sef Sarah Hatl. Mae hi wedi cael job efo Cyngor Gwynedd yn nhw. A wedyn mae'r un o wedi cael i penodi Dr Lewi Cunnington Jones wedi wedi tynnu nôl. A wedyn mae yna 2 set wag ar y peth. So diolch i Sarah Hatl a bod ni'n sgwennu i ddiolch am y cyfraniad mae wedi wneud i'r awdurdod. Rwan, fawr am wedi digwydd dros yr hag i bellad fi fel cadeirydd. Wedi bod yn fes i sioe amfeithiol Meirionydd ym mis Awst, a mi oedd hi yn sioe dda iawn, a nes i siarad efo lot o ffarmwrs, un 2 yma heddiw, a wedyn mynd i Iwan dweud mwy sa chi wedyn. Ac, hwnna ni yn môl. Rwan, da ni yn mynd drosodd at y prif weithredwr. Diolch yn fawr. Fi'n cyfynnu ar ymddiswyddiad Dr Lewi Cunnington Wyn. Mi reswm ydy mi oedd hitha wedi derbyn swydd pellach a wedyn yn methu oedd dim merch ar ymbrysur ganddi hi. A wedyn os oedd hi'n teimlo ar tegwch. A byddai yn gyda'r chwarae teg i waith yr awdurdod bod rhan fwyaf o'r pwyllgorau ar y mercher. Felly, bys i ychydig bach o fwy o fanylder ar hyn. O safbwynt yr llywodraeth, da chi'n ymwybodol wrth gwrs bu i Julie James ymddiswyddo o'r cabinet. Ac wedyn, da ni wedi cael yn symud o dan portffolio Anca Davies. O beth dwi'n ddall, fydd y prif weinidog newydd yn cadarnhau y cabinet yn ystod yr wythnosau nesaf. Felly, mae yna bosibilrwydd bydd y sefyllfa yna yn newid eto. O safbwynt prysurdeb dros yr haf, mae'n amlygu hyn yn bennaf yn Llyn Tegid, Ogwen a Nant Gwynant. Bydd rhaid mi ddweud bod y swyddogion perthnasol wedi bod mewn trafodaethau cyson drwy gydol yr haf er mwyn ceisio datrys y broblemau. Ac da ni wedi trefnu cyfarfodydd pellach. Dwi'n meddwl bod o'n deg i mi ddiolch i wardeiniad a'r swyddogion perthnasol am reoli'r sefyllfaoedd sydd wedi codi yn ystod yr haf ac am ei gwaith calad a'i ymdrechion dros yr haf. Troi at y sioe sir, yr unig beth o'n i eisiau ychwanegu beth gan Edgar i ddeud oedd bod yr awdurdod wedi ennill ond un o sioe. Felly, llongyfarchiadau mawr i bawb oedd yn hwm. Fu John a finna yn ddiweddar iawn yn cwrdd gyda Alwen Williams, prif swyddog gweithredol, cydbwyllgor Corfforedig y Gogledd a chyfarwyddwr portffolio Uchelgais Gogledd Cymru. I dderbyn diweddariad ar drosglwyddo Uchelgais Gogledd Cymru i gydbwyllgor Corfforedig y Gogledd. A fe hynna'n digwydd o'r cyntaf o Dachwedd.
O safbwynt yr awdurdod, da ni yn dal ei hawlio pleidlais a baterion llunio yn unig, ond mae yna drafodaethau mynd ymlaen does i weld lle os ydym ni gael yn gwahodd fel aelod heb bleidlais ar is-bwyllgor trafnidiaeth. So, dwi'n meddwl bydd hynna'n ychwanegu dipyn ar sut byddwn ni wedi cyfrannu i'r broses. A wedyn, da ni hefyd wedi gwneud cais i gronfa rwydweithiau natur, sef cronfa treftadaeth y loteri. A nod y loteri ar gyfer y gronfa ydy gwella a chyflwr a chydnerthedd Rhwydwaith Cymru o safleoedd tir amorol gwarchodedig. So mae mynegiad diddordeb wedi gyflwyno gan Eryri yn mis Awst am y grant a bydd rhaid cyflwyno cais llawn erbyn Tachwedd a eleni. A gwerth y prosiect os yn llwyddiannus ydy jyst o dan £1,967,000 o gynnau. O safbwynt sefyllfa gyllidol, mae'r swyddogion Llywodraeth Cymru wedi bod mewn cysylltiad ac yn holi am pwysau ariannol chwyddiant cyfloga. Mae'n ddyddiau cynnar y sgwrs i ddarogan unrhyw ganlyniad, ond gallaf yn gael yn gyson ydy doedd ddim yn positif yn genedlaethol na chwaith yng Nghymru, felly da ni ddim yn obeithio bod yna lawer o setliad fwy positif na'r patrwm sydd wedi amlygu hyn dros y blynyddoedd dwytha ar ei ffordd i ni. O safbwynt swydd y prif weithredwr, fydd yr panel recrwtio yn cyfarfod wsos dwytha ac yn dilyn yr awdurdod heddiw yma, a bydd yna gyfarfod arbennig o'r Bwyllgor Perfformiadau Adnodda i drafod y ceisiadau ac penderfynu ar y rhestr fer. Ac mi fydd yna gyfarfod arbennig wedyn o'r awdurdod yn cael ei chynnal ar yr ail o Hydref, lle byddan ni'n cyfweld a chadarnhau penodiad. A wedyn, yr peth ola sy'n ei ddweud ydy cynhadledd copa ar y 4 o Fedi, yna 55 o ieuenctid o wahanol ysgolion uwchradd Gogledd Cymru, yn mynychu uwch gynhadledd amgylcheddol syntaf y byd, i gyflwyno ymateb i'r syniad mawr o sut i ddatrys ar gyfwng llygred intro sydd ar y byd yma. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr. Wan ni eitem 3. Hawl i'r cyhoedd holi, a mae gennym fi un enw mlaen eisiau gofyn cwestiwn. Llinos Alun, ia? Ie. Lle... Mae'n le i fan'na, dwi'n sesa chi. Mae'n le, dwi'n sesa fi yma. A chi? Siwr yna, bot iawn, osfar iawn bod eisiau gofyn yna, hefyd, bydd ni gael ofyn, yn achobus. Hwn yn ei dier i fewn, pam nad ydy'r awdurdod yn fodlon trosglwyddo'r bas yn gyfan gwbl i grŵp cymunedol, neu werthu'r goedlan ar tiroedd bod cadw a defnyddio'r arian hwnnw i wella'r blas a'i redeg mewn partneriaeth. Diolch yn fawr. Mae gen i'r mateb yn yr prif weithredwr, sgwch dda. Mae'n mateb. So, fel rhan o'n ymdrechion i sicrhau dyfodol hir dymor o bras, da ni wedi cysylltu gyda nifer y gwmnïau lleol a chyrff genedlaethol yn ystod o 2 flynedd diwethaf. Rydym yn gyhoeddus wedi dweud ein bod yn parhau i fod yn agored i weithio mewn partneriaeth, ac mae hwn wrth gwrs yn cynnwys cwmni cymunedol. Rydym eisoes yn parhau mewn trafodaethau gyda un cwmni ac yn agored i unrhyw gynnig. Derbynwyd cyngor clir gan Carter Jonas mae gwerthu fel un eiddo oedd y ffordd o'r ymlaen o safbwynt sicrhau gwerthiant, a drafodwyd yr elfen yma ym mwrdd y plas ar y 12 o Hefin. Yn yr cyfarfod yna sgwrs mi oedd holl aelodau yr awdurdod wedi gwahodd ac yn cymryd rhan, a cytunwyd gyda'r cyngor ar oddwyd. Ers i'r eiddo gael ei roi ar y farchnad, rydym wedi derbyn nifer o ymweliadau. Mae'r awdurdod am ystyried y prif ddatblygiadau o
yr gwerthiant hyd yma ar ddiwedd y cyfarfod yma. Gallaf gadarnhau un o'r materion byddem yn ei drafod yw os oes dymuniad ail-edrych ar y cyngor gan Carter Jones. Os yw'r awdurdod yn penderfynu gwerthu'r goedlan ar tiroedd ar wahân, arian unwaith ac am byth byddai hyn, ac ni fyddai'n ddigonol i wella'r plas a'i redeg mewn partneriaeth. Yn hyn o beth, rhaid cofio bod angen gwariant o 2 miliwn o bunnoedd ar yr adeilad ei hun dros y 10 mlynedd nesaf, a bod plas Llanybwlch yn costio o ddeutu £250,000 y flwyddyn i ni redeg. Diolch. Diolch yn fawr i chi. Cyn chi fynd, swn i'n licio diolch i bawb sydd wedi troi fyny yma heddiw. Dwi'n falch iawn o'r beth sydd wedi cael ei ddangos bod chi wedi troi fyny ac i weld beth sydd sa'n byd wedi benderfynu a mi fyddan ni'n trafod y peth heddiw i weld beth sy'n digwydd. Fydda'n deud chi beth sy'n digwydd nes fydd o wedi. Ond fel cadeirydd, mae gennym fi yr hawl i ofyn da chi eisiau gofyn cwestiwn arall. Ond os na fydd eith y prifwythedwr atab chi heddiw, mi gewch yn ysgrifenedig. Ond mi gewch chi ofyn y cwestiwn arall os da chi eisiau. Ydych chi'n newid sôn am grant i gynllun arall y fanna. Chi'n dweud bod angen gwario, oes mae'n angen gwario, ond mae rhaid bod cyfle yna i grwpiau lleol yn fynd am grantiau, dim jyst y gwerthu brysio yma. Mae'r awdurdod yn byw ar grantiau dydyn, dyna beth i'ch gwaith i ddod o grantiau gwahanol drwy'r amser, pam bod ni ddim wedi gwneud hyn yn yr achos yma. Jyst yn gadael o fynd. Iawn. Wel, beth ydych chi'n ffeindio efo'r plas ydy gallu i gael grantiau ar gyfer efo'r awdurdod a'r plas yn eitha cyfyngedig. Digon teg o ran yr awdurdod, ond mae eisiau cyfle wedyn i'r gymuned gael gwneud. A dyna pam da ni wedi bod yn trafodaeth efo cwmni cymunedol. Ac gewch chi weld, mae yna drafodaeth yn dilyn prawn ma, a wedyn... Dwi'n gweithio gyda grwpiau yma chwarae teg, dwi'n gwybod bod y grwp cymunedol wedi dod yma, a bod staff derbynfa, staff gegin wedi dangos nhw gwmpas y tŷ, a bod yna ddim ffigurau i'r grwp cymunedol i weld dyn nhw, dyna faint o benbwn mae grwpiau cymunedol wedi gael gen yr awdurdod. Dwi'n teimlo yn warthus personol. Dwi'n mynd i eto. Mae'r pobl cymunedol, ydych chi'n gwybod beth gorau sydd wedi digwydd o hyn i gyd? Bod ni wedi dweud y lle ar werth, mae pobl dweud yma eisiau cadw'r lle, a dwi'n falch ohono fo. A mi nawn ni'n gorau. A mae yna, fydda'n dweud chi unwa, da ni'n delio fo ar hyn o bryd, na pobl sydd eisiau prynu'r lle neu beidio. Y ffaith amdani ydy, da ni yn rhaid amser iddyn nhw i ddod â adroddiad yn ôl, a maen nhw yn cael amser i wneud eu gwaith. Mae'n dibynnu beth yw'r pethau, mae rhaid i fod yn gyfrifol, mae'n ochr arall i'r geiniog. Da ni'n gwario pres cyhoeddus a mae rhaid chi gael y balans. Ie, mae'n awdurdod yn gwybod faint hir mae gymryd i greu cynllun busnes. Ac dwi'n rhaid i gweld yr un o gynlluniau busnes y glas yn gwaith. Os gael dweud, dwi'n meddwl bod hi'n hell dros beth oedd gael protocol yn ganiatáu. Iawn. Diolch yn fawr chi. Mae'n i rhif 4, datgan diddordeb. Sa rhywun dangos diddordeb fel? Elain llaw i fyny. Iawn, diolch yn fawr. Cyfnodion, cynnig bod y cyfnodion ar 12 o Fehefin 2004 yn rhoi cywir. Ac os am materion, mae'n trwy'n gwybod beth sy'n mynd. Eisiau arwyddo heinia, a chi'n bob yn gytun? Dau wedyn. Wedyn, symud amser. Reit, materion gwybodaeth sy'n codi o'r cyfnodion. Sa rhywun? Neb? Iawn, a'n ymlaen i taflen weithredu Iwan sy'n gyda'n ni? Ie, diolch ysgrifennydd. Dwi'n chi 2 eitem sydd ar yr darlun weithredu a darlun 15 ac 15 ar y 4. Bod ni'n dweud na i ddileu o'r darlun weithredu ar yr ail un sydd yn ymwneud efo plas Llanybwlch, dwi'n wedi bod trwy'r rhestr ac yn gweld, dweud y gwir, da ni wedi bwlhau yr materion
sydd wedi cael ei gosod allan yn yr ail golofn. A dwi'n meddwl, yn amlwg mi fydd 'na benderfyniad yn codi o'r trafodaethau fydd yn digwydd heddiw yma, ond dwi'n meddwl fysa hwnna'n edrych yn daclusach ar daflen ychwanegol. Felly, yr argymhelliad ar gyfer plas yn y bwlch a bod ni yn ei ddileu o'r daflen weithredu. Iawn, diolch yn fawr. Ydych chi'n Cynnig. cynnig? Dwi'n eilio. Iawn. Oes a... Pawb o blaid? Yn erbyn? Iawn. Reit, a ni ymlaen i'r rhif 8, adroddiad blynyddol. Iwan, chi sy'n mynd o? Gwasanaeth Gyfeillgarwch. Ie, diolch yn fawr. Adroddiad blynyddol ydy hwn ar gyfer 2023-2024. So mae hwn yr adroddiad sydd yn edrych yn ôl ar gyfer y flwyddyn ac yn cynnwys adroddiad y cadeirydd. Heblaw am adroddiad y cadeirydd, mi fydd yr cynnwys yn gobeithio yn gyfarwydd iawn i chi, yn enwedig o'r dudalen 32 ymlaen, sef sydd yn gosod allan yr amcanion llesiant yr awdurdod a'r gwerthusiad cryno'r cynnydd a wnaed hyd yma. Rheswm dwi'n dweud hynna, wrth gwrs ydy, da ni'n adrodd am nhw yn gyson i chi i'r Pwyllgor Perfformiad ac Adnodda, ac mae'r o pwrpas hwn ydy'r adroddiad terfynol sydd wedi gyflwyno eisoes i chi yn y Pwyllgor Perfformiad ac Adnodda, ond yn dangos sut da ni'n wneud fel awdurdod ar yr camau yna. Dwi'n meddwl, os chi'n gweld mae'r rhan fwyaf yn nhw yn wyrdd, chydig yn goch ond ar y cyfan, dwi'n meddwl bod yn dangos datrysiad da ar gyfer y flwyddyn. Mae'n ofynnol bod ni'n dod â hwn gadon ar awdurdod ac yn ei gyhoeddi, a felly yr argymhelliad ydy bod yr awdurdod yn mabwysiadu'r adroddiad blynyddol ac yn cymeradwyo ei gyhoeddi. Dwi'n hapus iawn i ateb unrhyw gwestiynau sydd yn codi o'r ddogfen ei hun neu yn sgil. Oes na gynnig ys gwelwch dda? Anwen yn cynnig? Sa eilydd? Eryl, dwi wedi cofio'r enw to. Eryl, yn eilio. Oes a... Yndi fod hwn i? Da fi eisiau gofyn cwestiwn? Sori, da ni'n... Os ydych chi'n mynd trafod y Da, da ni'n... Allwn ni adael? Gywch chi adael os ydych chi isio? Swn i gyd, sy'n rheswm yn ei fod yma na. Y cwestiwn wedi cael ei wneud. Y cwestiwn wedi cael ei wneud. Os ydych chi eisiau gadael, mae groeso chi adael, a nawn ni adael chi basio cyn bod ni'n mynd ymlaen i'r drafodaeth. Ond ydych chi'n mynd trafod y nawr, tra bod ni yma? Diwedd. Ar y diwedd mae o, ond mae yna... Yn y diwedd, mae yna adroddiad cynt yn cael allan y wasg y cyhoedd. So fydd yr unrhyw drafodaeth yn digwydd, wel, os yw'r aelodau'n pasio, fydd y drafodaeth ddim yn agor i'r cyhoedd. Na, dyn nhw ddim wedi basio nhw. What happened to the public when it was on the agenda that it wasn't going to be discussed? I don't understand. Sorry, dwi ddim yn fod yn derbyn unrhyw fwy o gwestiynau. Da ni ar ganol eitem arall yn yr awdurdod, felly os oes gennych chi gwestiynau wedyn, ar ôl i ni drafod yr eitem yma, os oes gennych chi gwestiynau, mi roi cyfle i chi ateb, ond da ni ar ganol eitem arall, a Iawn, ocê. Reit, yn ôl. Oes unrhyw... Ar yr adroddiad ei hun, Yn llaw, neu fi neu ddogfen, oes unrhyw gwestiynau'n codi? Rwy'n... Na, som. Iawn, Elwyn Edwards, diolch yn gofyn cwestiwn. Iawn, a ni i reid y cynnig i fyny, os da chi o blaid, byddwch llaw, ia?
Erbyn 6. Ydy gario dydy. Ocê, rhywun yn erbyn? Ocê, Neb yn erbyn. Rwan, da ni'n gadael mas awan, da? wel, dim yn ddim o'n i tynnu. Reit. Be ydych chi eisiau holi? Be ydych chi eisiau holi? Not clear why we're here. If it's not clear. You're here. I can't answer that question. Right. We're affected, all of us, we're all residents in this particular area. And I thought I was coming to a meeting where it was going to be discussed in public, but I'm unclear. I'm happy to wait if it will get discussed, but I'm unclear as to whether it's being said we're not discussing it in public at all. It would be very unusual for there to be an open discussion when you're dealing with confidential issues regarding other parties. So there is a report, number 18 on the agenda, which seeks to exempt. So the report, so it would mean that members of the press and the public are excluded from the meeting. Now that is a report that will be presented to the meeting before the actual report itself, which is number 19 on the agenda. And if the decision of the authority is to exclude, then you will not be able to stay in the meeting during any discussions. Because the cow cyfarfod lle ni yn gwybod a chi gyd yna, so ni yn gwybod yna. Ydy posib trefnu na hi ta? Dwi'n siŵr bod sy'n bosib trefnu cyfarfod pellach yn dilyn hynna. Lle faswn ni ddim... Lle faswn ni ddim yn... Ie, mae'n rhan fach ydy hyn. Faswn ni gedru trefnu cyfarfod... I fod yma lle, yn y cyfarfod. Ond bydd o ddim yn gyfarfod ar awdurdod. Iawn, so dwi'n mynd i... Sori, dim yn fan hyn o'r lle di cael y dyfodaeth yna, ond dyna di'r sefyllfa, felly... Gewch chi wneud eich penderfynu, gewch chi aros? Ond chi'n gadw, sa'n ni'n gofyn am cyfarfod yn dod yn oedden. Wel, sgwennwch i mi fel cadeirydd, a mi gewch chi atab gyda fi ar ôl i gael trafodaeth tu allan i yma, a mi gawn ni drefnu rhywbeth. Iawn? Bod yn ymateb positif. Sori? Os yna gyfarfod yn mynd i fod, da ni eisiau mynd o yma, dwi'n dweud bod chi'n dweud o na, chi'n mynd cynnal cyfarfod, a o'n i fod yma. Da chi wedi gofyn am gyfarfod, na ni drafod o lle a pryd. Sgwennwch chi i mi, a mi gewch chi atab. Iawn? Sgwennu chi sy'n dweud eich metab eto. Dwi wedi atab bob un cwestiwn sydd wedi bod. Dwi'n meddwl bod... Yn ymghoriad y munud cyn i benderfyniad yn cael ei Ia, mi fydd na beth bynnag. Mi fydd na. Os ydym i gyd gwybod bod yna ymgynghori llawn yn mynd i fod, efo'r cymunedau cyn i benderfyniad yn mynd â chwestiwn sy'n cael ei wneud. Da ni'n dall eich bryderon chi, da ni wedi clywed eich bryderon chi. Dyna ni'n gadw dweud. Ar hyn o bryd, di'r drafodaeth ddim wedi digwydd, does am penderfyniad i wneud. Fedra i ddim rhaid addewid heb tan mae'r penderfyniad wedi wneud a bod ni'n penderfyniad ar ffordd ymlaen. Ond da ni wedi clywed eich bryderon chi heddiw yma, a mi fydd hwnna rhan o'r drafodaeth. Dwi'n siŵr fydd yn dilyn nes ymlaen heddiw yma. Beth gyda ni ond ydy bod ni'n cael yn dweud a bod ni'n cyfle i ddeud eisiau dweud drosto. Da chi'n gael bod yn cyfle na i ni? Da chi'n gael gair i bod chi'n cael cyfle. Iawn? Diolch yn fawr. Ia. Yeah.
un y drafodaeth a mynd yn ei gyrru fewn sa sy'n o'r Cymryd o'ch chi'n aros? Mae yna un llawer allan fan hyn, sgwrs. I am a resident of one Alex. My concern is that my concern is that common routine areas to do with a public asset are not respected. My particular interest has been the gardens. My proposal is for people, two of whom are very eminent. This is 2023. As far as I know, there's been no change. It was a powerful body of people. The only thing I can conclude is that there isn't a real interest in this place. The possible purpose of concern for the community. Da ni nodi'ch sylwadau chi. Diolch yn fawr. Da ni'n mlaen efo'r pwyllgor. A'r eitem nesa ydy cynllun ariannol tymor canolig Dewi, ia? Ia, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ia, diolch yn fawr i chi am y cyfle i gyflwyno cynllun ariannol tymor canolig i chi. Yn y glir, pwrpas y ddogfen yma ydy rhoi syniad ac i roi arweiniad i chi fel awdurdod ynglyn â'r penderfyniadau o bosib bydd angen i gwneud dros y flynyddoedd nesaf mwyn sicrhau bod yr awdurdod yn parhau'n hyfyw yn ariannol. Ac mwyn ei darlun, dwi'n cynnig yr atebion llawn o beth mae'n neud yr darlun i chi ar ei syniad ar sail dull systematig da ni wedi ddilyn mwyn adeiladu'r hyn da ni'n rhagweld ydy'r sefyllfa mwyaf tebygol o safbwynt sefyllfa ariannol yr awdurdod dros y blynyddoedd nesaf yma. Fel dwi'n dweud, dydy'r ffigurau yma ddim o reidrwydd yn rhai da ni'n gallu dweud sydd yn 100% yn sicr o gael ei gwireddu. O be mae hwn yn rhyw ddarlun o'r hyn da ni'n ei ddisgwyl ar sail y wybodaeth ora sgynnon ni ar hyn o bryd o safbwynt prif ffynonellau incwm yr awdurdod a meysydd gwariant fydd yr awdurdod yn ei wynebu dros yr blynyddoedd nesaf. Da chi'n gweld o fan am paragraff 2.3 er enghraifft, da ni'n deud yn fama lle mae'r cynllun yma yn offeryn allweddol mwyn cynnal rheolaeth ariannol rhagweithiol hynny ydy. Bod ni'n gallu gwneud y penderfyniadau ymlaen llaw, neu jyst disgwyl i bath ddigwydd i ni. Mae angen gwneud y penderfyniadau amserol yna bod nhw yn cael ei gwneud. A bod ni'n gwybod beth i hyd a lled yr gofynion sydd arna ni. Da ni trio plethu'r cynllun ariannol yma hefo cynlluniau'r parc, cynlluniau'r awdurdod, mwyn sicrhau bod y strategaeth yma, yn y ddogfen yma, yn plethu efo strategaethau a chynlluniau eraill yr awdurdod, mae bod pob yn gallu cydweithio efo'i gilydd. Fel y gwelwch chi'n rhan 4 y cynllun sydd ar dudalan 73 pecyn chi. Mae yr awdurdod dros nifer o flynyddoedd wedi wynebu her ariannol, yn enwedig bod yn ystyried mynd yn ôl nifer o flynyddoedd, mae'r grant mae'r awdurdod i dderbyn gan y Llywodraeth wedi aros yn unfan. Mae wedi cynyddu efo chwyddiant, felly wrth gwrs mewn terma real ac yn enwedig mewn cyfnod o chwyddiant mae o'n doriad go iawn. Yn terma real mae o'n doriad oherwydd mae'r pint sydd ganddo ni leni efo llai o'r un gwario ac o pint o ganddo ni 5 mlynedd ôl. Ac felly mae hwn wedi bod yn her parhaus mwyn sicrhau bod gynno ni fantolen ariannol gytbwys. Arall wrth gwrs i'w gofio ydy mae'r lefi sy'n cael ei godi ar y ddau awdurdod lleol, Cyngor Conwy a Cyngor Gwynedd, di cael ei clymu
i'r grant gan y Llywodraeth, so felly does na ddim hyblygrwydd gan yr awdurdod chwaith i addasu'r lefi sy'n cael ei codi ar y ddau awdurdod lleol lly. Ac wir ydy petai ganddoch chi'r hyblygrwydd yna, mi fydda angen trafodaeth dwi'n siŵr hefo'r ddwy awdurdod lly. Felly edrych ar y tabl yna ar 4.2, be ni weld fan'na bod yna grant di aros yn unfan ers 2021-2022, hyd at leni, a da ni'n sôn am treth, wel, y lefi di hwnnw, da ni sgynnoch chi'n gryn fel awdurdod i godi treth, mi sgynnoch chi'r gryn y lefi da chi'n ei godi ar y ddau awdurdod fel o'n i'n ddisgrifio lly. A wedyn y ffynhonnell arall sgynnoch chi di ffis, da chi'n derbyn am ddarparu gwasanaethau, a y defnydd o gronfeydd wrth gefn lly. Wan wrth gwrs mae defnyddio cronfeydd wrth gefn yn ddefnyddiol, yn enwedig bod gennym ni sefyllfa iach o ran cronfeydd. Ond diolch yn ateb cynaladwy hir dymor, cos digon sydyn mae cronfeydd yn mynd os da ni ddim yn cadw o fewn y gronfa lly. Felly welwch chi fan'na 4.4 mae yna bwysau ariannol blynyddol ar yr awdurdod lly, fel y gwelwch chi fan'na. Pwysau chwyddiant, fel o'n i'n deud lly. Mae yna ymrwymiadau, mae yna bwysau gwario, fedrwn ni mosgoi enghraifft cynnydd mewn costa staffio, enghraifft lly. Mae staff yn cael cynnydd incwm blynyddol lly. Mae hwnna'n bwysau fedrwn ni ddim i osgoi am da ni gorau i wynebu fo lly. Wrth gwrs, mae rhywun yn trio gwneud y gweithredu mor effeithlon ag all rhywun fod lly. Fel y gwelwch chi fan'na 4.4. Mae'r tabl 4.5 yr syniad i'r sydd da ni'n rhagweld y bydd y pwysau chwyddiant yn effeithio'r awdurdod dros y blynyddoedd sydd i ddod lly. Fath o chwyddiant da ni ddisgrifio yn yr adroddiad sef chwyddiant cyflog, fel o'n i'n ddeud lly, a chwyddiant arall. Hyn o bryd, da ni rhagweld y bydd chwyddiant yn uwch ar gyfer 24-25. Wrth gwrs mae hyn wedi cael ei adeiladu i mewn i'r gyllideb da chi wedi basio yn ôl y mis Chwefror, ond da ni yn rhagweld y bydd y pwysau chwyddiant neu'r raddfa chwyddiant yn dod yn is dros y blynyddoedd i ddod. Mae'n dal chydig bach yn uchel ar hyn o bryd lly, a mae'n bosib y bydd o yn aros yn uwch na sy'n ei licio am hirach nag o bydda rhywun yn ei ddymuno lly. Mae Banc Lloegr wedi deud yn hyn bod nhw'n darogan y bydd y graddfa chwyddiant yn uwch na'i targed nhw o 200 am ddipyn fwy amser nag oedden nhw wedi i obeithio ac wedi rhagweld o wreiddiol lly. Dwi'n dweud, da ni'n rhagweld o bydd o'n difynnu'r 11% fel fydd gyfle fynyddoedd yn ôl, ond mae rhaid i ni wrth gwrs adeiladu chwyddiant i mewn i'r cyllideb lly. Dwi'n dweud, wrth gwrs, mae yna bwysau yn ddod gan yr undebau, wrth gwrs, i gynyddu cyflog staff yn unol a chwyddiant fel dwi'n dweud, cos os nad ydyn nhw'n digwydd, gostwng mewn terma real mae cyfloga'r staff. Felly, fel o'n gwelwch chi fan'na, 4.5, da ni ddiladu chwyddiant cyflog i mewn ac hefyd wedi ychwanegu chwyddiant arall, sef y chwyddiant ar y prisiau, da ni'n gorau dalu. O dweud, da ni wedi rhagweld i hwnnw fod yn 30,000 yn 24-25, ond yn disgwyl fod yn is ar gyfer 25-26 ac am y 2 flynedd ar ôl hynny hefyd. 4.6, mae'n dweud yn gynharach, mae yna bwysau allwn ni ddim hi osgoi nhw lly. Fel da ni'n dweud, leni, mae'r grant di aros yn peth ag oedd o cynt, ond mae gennym ni elfen o achubiaeth i radda yn yr ystyr bod yr incwm o feysydd parcio wedi rhagori ar y targed dros y ddwrnod dwytha, sy'n golygu mae gennym ni'r hyblygrwydd yna i gynyddu'r targed incwm parcio dros y blynyddoedd nesaf hefyd lly. Ar y llaw arall, mae'r targed incwm ar gyfer yr ysgol yn enghraifft wedi cael ei ostwng oherwydd bod ni ddim yn gallu cwrdd ar targed incwm lly. Ond fel dwi'n chi'n gweld o fan'na, byddwn ni'n gyflwyno'r gyllideb i chi yn mis Chwefror, mi oedden ni'n wynebu diffyg o 640 yn 24-25, a fel hynny'n golygu bod ni'n defnyddio arian o'r cronfeydd mwyn gosod gyllideb gytbwys. Wrth symud ymlaen ar gyfer 25-26 a tu hwnt, fel dwi'n dweud, yn disgwyl i'r setliad grant craidd aros yn peth blwyddyn nesaf, mae yna bosibilrwydd y bydd yn cynyddu. Ond y sefyllfa mwyaf debygol, sef yr hyn sydd yn yr cynllun yma, bydd yn aros yn peth ar gyfer 25-26 hefyd. Ac fel o'n i'n dweud, y canlyniad hynny, fydd y lefi iddyn ni godi ar y ddwy awdurdod yn aros yn peth hefyd. Ymwneud ymlaen i bio hynny, sgwrs fe'n etholiad Senedd Cymru yn mis Mai 26, a da ni ddim yn gwybod os yna'r un llywodraeth fydd yna wedi hynny, neu os yna lywodraeth newydd, does yna ddim arwydd wedi cael ei roi i ni
beth i ddisgwyl tu hwnt i 25-26, be fydd y cynlluniau. Ac wrth gwrs, yn nghefndir hyn oll, mi fydd Canghellor y Trysorlus yn cyflwyno eich cyllideb cyntaf am diwedd mis Hydref, ac fel da chi gyd wedi clywed ar y cyfryngau, mae'r rhagolygion yn besimistaidd o ran beth i ddisgwyl, ac felly mi ydym ni'n edrych ar trio bod mwyaf realistig a gallwn ni fod. Felly, da ni ddim yn disgwyl ar hyn o bryd cynnydd mawr dros y 2 mlynedd nesaf yn y grant. Wrth gwrs, sa cynnydd sydd jyst yn ymdopio chwyddiant i'w groesawu. 4.7 yn yr adroddiad, da chi'n gweld beth yw'r cronfeydd wrth gefn sydd ganddo ni. Dyma y sefyllfa fel oedd o diwedd mis Mawrth 24, a jyst i tynnu'ch sylw chi, dop y tabl 31 o Fawrth 24 di hwnna i fod ar frig y tabl ni 22. Mae mwyafrif y cronfeydd yma hefo defnydd wedi cael ei adnabod ar eu cyfar nhw. Mae rhai yn nhw'n un â grantiau sydd wedi cael ei derbyn yn barod, ac wrth gwrs yn cael ei gwario wrth yn leni ac mewn blynyddoedd dilynol. Felly, 2 gronfa sy'n gweld ar wylod y tabl yna, jyst i tynnu'ch sylw chi iddyn nhw. Cronfeydd caledi ariannol, mae hwn yn arian, da ni wedi reid o'r neilltu mwyn ymdopio fy sefyllfa, lle da ni'n rhagweld diffyg yn y blynyddoedd nesaf, a mae'n dda gweld bod gen ni 1.7 miliwn diwedd mis Mawrth ar ddechrau flwyddyn ariannol gyfredol, mwyn ymdopi hefo pwysau ariannol yn y flwyddyn yma ac mewn blynyddoedd dilynol. Ac mae hwnnw ar gael i'w ddefnyddio mwyn gosod cyllideb neu pontio neu paratoi rhag blaen ar gyfer wneud arbedion petai angen wneud hynny. A felly mae hwnna'n gronfa sy'n annog i'w ddefnyddio yn arbodus wrth symud ymlaen. Beth sy'n ni ddim yn annog i ddefnyddio ydy'r cronfa revenue cyffredinol, sef y general reserves ni. Ar 1.1 miliwn y ddechrau flwyddyn ariannol, a dwi'n meddwl bod hwnna lefel rhesymol i'w gadw, ac mae hwnna wirioneddol yna ar gyfer argyfynga. Byddwn ni ddim yn argymell mynd â hwnna ni ystwyd gynllunio i ddefnyddio fo. Mae angen rhywbeth wrth gefn petai rhywbeth da ni ddim yn rhagweld yn digwydd. Ac felly dwi'n parhau yn eich cynghori chi bod angen cadw cronfa revenue gyffredinol ar y lefel o 1.1 miliwn y fanna wrth symud yn ein blaenau. Beth da ni wedi reid yn tabl yn 4.8, dwi'n dabl i chi neu rhyw syniad i chi be fydda cynnydd neu gostyngiad yn y grant yn edrach i chi dros y blynyddoedd nesaf. Fel dwi'n dweud, da ni'n cynllunio ar sail bod yn aros yn yr unfan, heb cynnydd na gostyngiad, ond mae'r tabl yna rei rhywbeth o syniad i chi be fydda yna'n edrach fel. Rhan 5 yr adroddiad yn sôn am, fel o'n i'n dweud y gynharach, sydd yn ein plethu yr cynllun yma hefo blaenoriaethau ac y gwyrdorion gweithredu yr awdurdod wrth symud yn ei flaen. Ond sy'n ni'n mynd ymlaen wedyn i'r tabl ar wylod 79 pecrych chi yn rhan 5.3. Tabl yma sy'n crynhoi'r hyn da ni wedi bod yn ei drafod yn weddill yr adroddiad. Sef beth da ni rhagweld fydd yn digwydd leni ac yn y 3 blynedd ariannol sydd ei ddilyn. Ni'n weld fydd y diffyg os nad yna ni'n cymryd camau penodol i ymdrin ar diffyg. Fel da chi'n gweld, da ni'n rhagweld y bydd chwyddiant yn cynyddu o 200 bob blwyddyn, ac felly wedi cynyddu'r cyllideb gwariant i adlewyrchu hynny. O ran gwariant a'r incwm da ni'n dderbyn trwy ffïoedd a gwerthiannau. Da ni'n bod yn arbodus efo llog leni a llynedd mae'r incwm llog ni wedi bod yn uwch nag oedden ni'n rhagweld. Mae hynna wrth gwrs wedi bod yn help mawr i osod cyllideb ac i sicrhau bod ni'n gwario o fewn yn cyllideb a gwneud peth o'r neilltu mewn cronfa. Felly oedd edrych ymlaen, byddwn ni'n rhagweld i bydd na gynnydd yn y gwariant fydd yr awdurdod yn gorau i wynebu. Llaw arall, fel ni'n dweud gynharach, da ni yn rhagweld ar sail wybodaeth gorau sgynnon ni ar hyn o bryd, y bydd y grant ar ardoll yn aros yr un peth dros y 4 blynedd. A da ni wedi trio gosod targed o ddefnyddio cyfraniadau reserfa sy'n gyson hefyd. Fel ni'n dweud, mae yna reserfa iach ar hyn o bryd, a mae'n iach ac yn dderbyniol ac yn arbodus i ddefnyddio yr reserfa yna i ddarparu gwasanaethau'r awdurdod. Ond fel o'n i'n dweud, mae rhaid ni osod nhw'r darged ar gyfer y defnydd yna. Ac wrth osod ar chydig dros filiwn bob blwyddyn, beth da ni weld wedyn ydy diffyg sy'n cynyddu. Fel o'n i'n dweud gynharach, da ni'n gosod diffyg o 640 leni
Ac os nad oes gama cael ei cymryd, mae'r diffyg yna yn mynd i gynyddu dros y blynyddoedd nesaf. Felly, be mae'r strategaeth yma fel yn dweud ydy, be di hwn, diolch yn reid ar atebion i chi, be mae'n reid i chi ydy darlun o'r hyn yn digwydd os na fyddwn ni cymryd cama dros y blynyddoedd nesaf yma lle, mwyn gweithredu. Ac fel mae pethau'n edrych ar hyn o bryd, os na fyna, fyddwn ni'n gwneud gweithredu mwyn dod ar diffyg na i lawr lle, cynyddu mae o'n mynd i fod, yna da ni gorfod defnyddio reserfa, sy'n mynd ar reserfa wedi lawr i lefel is, ydy angen mynd iddyn nhw lle. So mae'na rei mesura sgwrs eisoes yn ei lle mwyn mynd i'r afal a diffyg. Glas yn y bwch wrth gwrs yn rhywbeth yn ei drafod lle. Bora yma, mae hwn wedi creu arbediad yn cyllideb lenni, felly mae costa rhedeg y bwrdd yn cael ei ariannu o gronfa lenni, diolch wedi cael ei dynnu allan o'r gyllideb barhaol lle. Ac fel da chi'n gweld yn weddill y rhan 5.3, mae yna grant wedi derbyn gan Llywodraeth Cymru'n 23-24. Felly, mae yna gama perthnasol ar gyfer y dyfodol wedi cael ei cynnwys yn 5.4, a mi welwch ni fanna y cama pellach da ni'n gweld y gallwn ni gymryd mwyn dod ar diffyg i lawr. Felly, mi wna i dewi fanna a derbyn unrhyw gwestiynau. Felly, reid y sicrwydd na i chi. Mi ydym ni'n rhagweld diffyg, ond mae yna gama yn cael ei cymryd i leihau'r diffyg yna lle da ni'n rhagweld. Iawn. Os rhywun yn gynnig? Dal yn second un. Ne? Second un, sy'n fawr yn gael. Sorry, dal yn gael. Yn gyntaf eisiau dweud diolch i Dewi am ei adroddiad gyflawn am sefyllfa anodd. Mae'r sefyllfa anodd ni ar ariannol yn golygu o be dwi'n deall, mae gen i'r un lefel o gyllid ac oedd gen i'n 2006. Oedd y ffigur oedd yr prif weithredwr o blaen yn dweud i ni. Felly dyna lle dyn ni, a does dim arwydd fydd pethau'n wella yn y gyfnod fyr na'r gyfnod ganolig, a mae'n rhyfath ar y sector cyhoeddus dros Prydain fawr i gyd ac yn Cymru hefyd. Da ni wedi weld beth sy'n digwydd yn yr Alban diweddar, a gobeithio da ni'n cael rhywbeth fel yna yn ddyfodol, o mae yna risg o cael rhywbeth fel yna. Mae'r arian wrth cefn, dwi eisiau just dod â sylwi ar hwnna, mae hwnna'n bwysig os da ni am gario ymlaen gweithio fel mudiad, fel ffordd cyhoeddus, fel parc genedlaethol. A mae wedi bod yn sicr bod ni yn defnyddio hwnna ar pwrpasau bwysig strategol y parc. A mae rhaid i ni ganolbwyntio ar resymau strategol pam mae'r parc genedlaethol yma. Edrych ar ôl tirwyr, edrych ar ôl gymunedau, edrych ar ôl mynediad bobl i'r cefn gwlad ac i'r parc genedlaethol. A mae rhaid i ni cadw ffocws o'r hwnna. A hefyd, mae'n pwysig iawn i ni edrych ar ffyrdd wahanol o godi bres. Mae rhaid i ni'n sicr bod ni'n gwario bres ar y bethau sy'n rili'n bwysig tymor hir i'r parc a'r resymau mae'n y parc genedlaethol yma. Ond hefyd mae rhaid i ni edrych ar y lle fyddwn ni'n gallu godi bres yn ffyrdd wahanol. Bod yn dweud hynny o flaen amdan pres potential o'r sector cyhoeddus, o'r sector preifat efo yn sicr bod pethau yn cael ei wneud yn y ffordd iawn, bod y pres yn cael ei gwario a bod ni ddim yn endifynnu bod rhaid ni wneud be mae'r sector preifat eisiau ni wneud, oherwydd mae hwnna'n hollol anderbyniol. Ond mae'n cael hynny, mae rai o'r parciau yn yr Alban ac yn Lloegr wedi wneud hynny efo prosiectau fel mynediad a pethau fel yna, felly mae'n y potential o hwnna. A hefyd gweithio mewn partneriaeth mwy efo cyrff cyhoeddus eraill fel gyfer naturiol. Da ni'n gyd yn gwybod maen nhw yn yr un sefyllfa ni efo Coed y Brenin. A bod, jyst gan nhw'n y bres, oedd gen nhw, maen nhw'n golli staff. Dwi'n mysio ni bod yn sefyllfa lle da ni'n golli staff i'r dyfodol, oherwydd da ni'n myndiad bach i cymharu a lot. Mae pethau'n pobl yn gweithio'n galed iawn fama i trio gyflawni be mae rhaid i ni wneud. A mae rhaid i ni sicrhau bod hwnna'n cael ei edrych ar ôl, bod ni'n safeguardio hwnna i'r dyfodol. Felly, dwi'n jyst eisiau cefnogi be mae Dewi wedi dweud. Da ni yn sefyllfa anodd iawn. Sefyllfa anodda dwi wedi weld i corff gyhoeddus yn dros 30 mlynedd dwi wedi bod yn gweithio yn y sector gyhoeddus. A mae rhaid i ni weld hwn gadw'r lygyd ni agored a edrych i'r dyfodol hi bell. Felly diolch yn fawr iawn a dwi ddeud dan. Diolch yn fawr. O gynnwch chi gwestiwn? Da, jyst sylwedd o'n eisiau gwneud, diolch. Os gael dod i mewn ar hynna, dwi'n meddwl sy'n haro i, tabl a dalen 80,
sydd yn dangos balansa sydd ar gael. Ac os da ni'n neud dim, da ni mewn sefyllfa argyfyngus iawn yn 27-28. So mae gen ni ffenast gymharol fach ydi o i matab i'r her da ni'n wynebu. Does am dwywaith amdani, mae rhaid i ni addasu dydy'r gyllidebau, dwi'n meddwl ddim yn mynd i wella rhyw lawer yn ystod y cyfnod yma. Mae'n dwedir, os da chi'n gwneud peth yn y ffordd da chi wastad di wneud o, gewch chi'r un peth, a da ni isio symud allan o'r meddylfryd hynny i mewn i rhywbeth newydd sy'n golygu bod ni'n gallu bod yma mewn 10 mlynedd. John Pugh? Ie, diolch yn fawr, Dewi, am y adroddiad. Sorry John, mae Brian gyntaf. Sorry. Thank you, Chairman. I don't have a question, but I have a couple of points I'd like to make, really. One is the table that struck me very much was on page 80 in relation to the deficit, bearing in mind the comments about the need for a general fund for exceptions. The budget at the moment is showing that our closing balance will meet that sort of level in the future, but only in about 18 months to 2 years' time. So hearing what Tim was saying about the need for change, the reserves that have been identified to use to help us through the transition, if you like, buys time. And that is purely what it does. It buys us time to reconfigure, to find other sources of income, and to use those wisely on the key challenges that we face, which are things like the climate and biodiversity challenges and other ones associated with that, as well as the pressure of tourism at the same time. And that's kind of where our focus needs to be, and we need to be using our monies very carefully for that. The other point I want to request is that the minutes reflect the comments that I made the other day in relation to this paper. I know this paper was printed before that meeting, but could the minutes please make sure that the issue I raised in relation to the duty that is presented in paragraph 3.1 and the wording, which the duty is not reflected as the statutory text. So if the statutory text could be reflected in the minutes, please. And also the first bullet point on page 81, I think the word implications is a mistranslation rather than otherwise we would normally refer to statutory purposes. So again, if that could be reflected in the minutes, please. Oh, diolch. Rywun arall? Naomi? Diolch John. yn fawr, diolch yn fawr Dewi am dy adroddiad fel arfer yn gryno iawn. Mae amser caled o blaen ni, mae pawb bod yn ni, ond pan mae rhywun mewn amser caled, mae ddau beth yn ysgrifennu wneud. Neu toriadau, neu creu cwm. Ac nawr mae sy'n parcio, dwi'n gwybod ni'n creu lawr incwm eraill. Ac o'n i'n siomedig iawn o weld bod chi'n rhoi arian o'r meysydd parcio rwan i gadw'r ysgwrn. Dwi wedi gofyn ers blynyddoedd, hydrys i farag dyrda yma mwy na 5 mlynedd. Dwi wedi gofyn am business plan gyfer ysgwrn. Neu fydd yn i'r un stad yn un o'r ysgwrn, ond ddim yn un o'r plas am bwch. Waith rhywun heb ar oed ben yn y sŵnt a meddwl bod o'n mynd yn dod allan, dydy'n ddim yn dod allan. Felly dwi'n gofyn nhw'n eto, dwi eisiau 3 blynedd business plan i weld beth sy'n digwydd i'r ysgwrn, heb gorfod defnyddio arian cyhoeddus i'w redeg o. Neu felly heb rhywbeth felly. Felly, mae hwnnw'n bryder mawr i. A mae rhaid, gennych chi lle bala, a dwi wedi bod yn pasio ar ein tamar yma. Mae fel, pan mae'n braf na, mae'n i fynd. Mae o fel bubble. A dyn ni ddim yn ei digon ar adnoddau naturiol sy'n gyda ni o gwmpas y llen. Mae rhaid ni llawer am mwy. Waeth ni heb aml fan e bres yn dweud hynny. Mae hynny'n greu incwm, mae'n edrych fel, be fydda ni'n dweud i greu incwm yn hynny hefyd. Edrych neisio normal fewn y bres. Mae rhaid ni edrych mwy i greu incwm, rhedeg o fwy o'r busnes, neu begio bres rhan i'r bres. Diolch yn fawr.
Rwan, Naomi wan, ia? Diolch yn fawr. Diolch, Cadeirydd. I just wanted to comment also on the table in paragraph 5.3 or section 5.3 of the page 80. It says that it's already taking account of the disposal of Plas Tan y Bwlch 24-25, but surely Plas Tan y Bwlch will be paid for up until spring 25. So I'm not sure what it means that that's reflected. The second point that I would say is that the closing balance for 24-25 is reasonable, and therefore what consideration has been made of delaying the sale of Plas Tan y Bwlch in order to accommodate the negotiation around whether it becomes a community asset? And given the statutory purposes that Brian has mentioned, I mean, it should obviously be the purpose of us as members of the authority to ensure that the disposal of assets is also meeting those statutory purposes. And there's no indication of when the sale of asset happens, what is that money is used for, because it's only a short-term gap. It's not a it's one input rather than a long-term resilience plan for the authority's budget. So it kind of gives money in 1 year and then that's it. And then it's a saving, of course, in sort of future years. But how well does that plan accord with the purposes of what we're doing as the park? So I don't know if you could respond to those questions. Thank you. I have to go, I'm afraid, in a bit because I'm sitting on another commission for social housing, so I'm afraid I have to leave in a few minutes, but I'll be back as soon as I've done my bit on that. Dewi? Be da ni wedi gwneud ydy tynnu costa rhedeg y plas allan o'r gyllideb parhaol, ond felly fel ni'n rhagweld, bydden parhau costa rhedeg yr pas yn y flwyddyn ariannol gyfredol, a wedyn di ariannu fo allan o'r cronfeydd. Sgwrs, os ydy'r costa yn mynd i barhau, canlyniad hynny, sydd y costa'n barhau 3 hwnt i Mawrth 25, ydy bydd rhaid ni barhau i ariannu'r costa plas allan o'r cronfeydd yna. Felly, diolch fatha bod ni cydnabod ac yn ymwybodol y bydda yna'r costa gorfod cael ei wynebu ac felly dyna pam da ni'n tynnu allan o'r gyllideb. Oedd ni wedi rhagweld o bosib bydda'r disgwyliad, bydda'r adeilad yma wedi werthu leni yn y flwyddyn ariannol yma. Ond os ddim, oedden ni yn llwyr ymwybodol y bydda gorfod defnyddio'r cronfeydd wrth gefn yn parhau tu hwnt i Mawrth nesa. Felly, da ni wedi adladu fo yn yr cynllunio, jyst dio ddim yn y gyllideb barhaol. Cos, fel ydych chi'n dweud, mae'n cael ei dynnu allan yn barod ar gyfer hynny. Iawn, diolch yn fawr. Ac o safbwynt yr ail ran i'r cwestiwn Naomi, dwi'n meddwl, yr ateb yn rhaid o fanna, fydd hynna'n un o'r ystyriaethau fydda ni'n drafod nes ymlaen yn y papur heddiw yma pryd da ni'n cael yr drafodaeth llawn ar sut mae'r gwerthiant yn mynd hyd yma a penderfyniadau at y dyfodol. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun arall efo cwestiwn ar yr adroddiad? Ateb, a gyda'r ysgol, dwi ddim wedi cael ateb yn bryd o hwnnw. Dwi wedi gofyn ys blynyddoedd ar. Ar yr ysgol? Ie. Rhaid o fewn yna, mae'n y bapur ar ysgrifennu ymlaen yn anffodus di Naomi ddim yma heddiw, mae wedi gorfod mynd i Gnebryl. O ran y cynllun busnes cytuno, mae angen un, a mae yna gynlluniau mewn lle i gael un. Dwi'n meddwl cynllun 5 mlynedd, oeddech chi'n sôn am 2 mlynedd, dwi'n meddwl y bwriad ydy cael cynllun busnes 5 mlynedd. Bwrdd yr ysgol yn cyfarfod nesa, allwedd dwi'n meddwl, drefn y tacledd. Felly mi fyddwn ni'n trafod y cynllun busnes yn fanna. Mae yna fwriad i gael un. O ran eich pwynt, dwi'n yn siŵr sawn ni byth i'r pwynt lle mae'r ysgol yn gwneud elw. Dydy o ddim bosib ddim yn bosib. Mi fydd na gostau iddo fo, cadw fewn cyllideb. Yr adran yna sydd rhaid gwneud dan dirnod. Felly, os da ni'n gallu lleihau costa a cynyddu with income great, dwi'n yn siŵr byddwn mewn lle mae'n gwneud elw yn barhaol, ond
rydyn ni edrych ar bob math o gwahanol opsiynau wrth greu cynllun busnes. Er bod ddim yn deud, oedd ddim yn broblem i, ond bod o ddim yn broblem ariannol, bod i gorfod tynnu arian o rhywbeth arall mwyn ariannu'r ysgol. Bod nhw'n dwi'n gweld yn broblem. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n cymryd bod ni fod John yn hapus bod o'n cael wedi disgwyl bynyddol o'n dweud. Anwen? Gario ymlaen efo'r ysgwrn, dwi'n cymryd pan fydd y cynllun busnes wedi gwblhau, mi ddaw o flaen ni fel aelodau yn cyfarfod ar awdurdod. Oce, siwr. Greit. Nw'n ni drafod hefo'r bwrdd yn lle cyntaf. Wedyn ddod ni o flaen yr aelodau, ia. Pawb yn hapus? Ond dwi'n dweud ydy'r dyfodol yr ysgol de. Mae Ifor a'i law yn. Ifor? Ie, jyst cwestiwn gyffredinol. Pob un o hyn, dyn ni'n gael bach o press pitch ar ôl dolyg. Sut mae hwnna'n cael ei fildio fewn i'r beth dwi'n gweld yn tabl ar dudalen 80? Mae'n awduriaid gan Llywodraeth Cymru oedd i roi'r arian ar ddiol yna. Allai ddim y cynghori chi gymryd gan y tal bod hwnna'n dod. Felly mae rhaid i ni dderbyn, fe rhaid i ni dderbyn ar sail o wybodaeth ora da ni wedi cael hyd yn hyn. Mae'n gymal beth ni ddisgwyl. Os gyda dwi'n hefyd, dwi'n cofio i Emyr adrodd ar hynna yn dweud bod yr ffordd na'r trysorlus yn Llundain yn gweithredu di newid, a felly fydd hi'n anoddach iddyn nhw weithredu yn y patrwm o'n wedi gwneud yn y blynyddoedd a fu at y dyfodol. So mae yna'n sicrwydd mawr ar gyfer yr arian yna. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. A ni'r argymelliad, da ni wedi cael... Rwy'n i'n cynnig cwestiwn. Dwi'n cofio dod yn Mae'n yna cynnig ag eilydd do. Iawn, rwy'n ddangos os gwelwch yn dda, os da chi'n blaen. Mae hwnna wedi gario. Iawn, a ni ymlaen i rhif 10, cyfrifion drafft 2022-23, cyflwyno adroddiad gan prif swyddog cyllid Dewi eto, ia? Dewi sy'n neud eio? Ia, diolch yn fawr cadeirydd, ia. Ia, fel da chi'n gweld, da ni wedi paratoi set gyflawn unwaith eto o ddatganiadau cyfrifon ar gyfer yr awdurdod yn unol â gofynion statudol. Am hynny, am bod yr awdurdod parc cael ei ystyried yn gorff perthnasol mwy yn unol â'r diffiniad sydd yn y rheoliadau cyfrifon ag archwilio. Gan bod yr incwm neu wariant yr awdurdod dros 2.5 miliwn mewn blwyddyn. Sy'n golygu bod ni'n gorfod paratoi set gyflawn o gyfrifon, a swn i'n licio diolch fawr i Sian a'r tîm sy'n cyflogi Sian am yr holl waith sy'n paratoi i'r cyfrifon. Cos unwaith chi dros y trothwy na 2.5 miliwn, gorfod paratoi'r set anfarth yma o gyfrifon beth bynnag ydy'r maint wedyn lle. Ac mewn ffordd, jyst i fod yn glir lle, 2021 Mawrth 2023 di hwn, so mae rhain dros flwyddyn yn ôl lle. Mae'n siŵr bod chi gyd yn cofio y cyfarfod blynyddol ar awdurdod o mis Mehefin. Mi o'n oedi cyn yr archwilwyr allanol ar dystio cyfrifon terfynol 21-22. A rhesyma athyn ni dros nhw ar y pryd yn benna oherwydd ffordd o aseda yn cael ei prisio lle a fyna ddipyn o nôl a mlaen ac yn dewis priswyr ac yn y blaen a athyn ni drafod hynny nôl y mis Mehefin lle. Wrth gwrs canlyniad i hynny a tan oedden ni wedi gallu cael yr cyfrifon ar gyfer 21-22 i cael ei ardystio. Doedden ni'n gallu symud ymlaen i wneud cyfrifon 22-23 os fydd o'n effaith wedyn ar y cyfrifon yma. Ers mis Mehefin mae lot o waith oedd y waith, lot o waith cael ei wneud ymlaen llaw beth bynnag. Ond i ddod ar rhain at ei gilydd ar gyfer y flwyddyn y gorffan 31 Mawrth 23. Ydych chi nôl dros flwyddyn mewn hanes. Ydych chi wedi derbyn y wybodaeth sydd yn yr cyfrifon yma. Pan gyflwynwyd sefyllfa athro refeniw chyfalaf y parc ar gyfer 22-23, wel i'r pwyllgor perfformiad ag adnodda gath hwnni gyflwyno nôl yng Ngorffennaf 2023. Ac yn y cyfarfod hwnnw, mi nath y pwyllgor restr o benderfyniadau lle, gan gynnwys nodi cynnwys yr adroddiad alltro, cymeradwyo'r trosglwyddiadau yn y cyllidebau refeniw'r cyfalaf oedd wedi cael ei amlinellu'n yr adroddiad, cymeradwyo trosglwyddiadau i mewn ag allan o gronfeydd, fel oedd cael ei argymell i chi. Nodi sefyllfa derfynol gwariant, yr awdurdod, y gwasanaethau,
yr cyfarwyddiaetha, cymeradwyo llithriadau, a wedyn nodi y bysa unrhyw dan o wariant yn ymwneud â 22-23 yn cynyddu balansau cyffredinol ar awdurdod, gronfa cadernid, staff a'r gronfa risgiau penodol. A wedyn, cymeradwyo'r datganiad ariannu cyfalaf. Felly, be dwi'n dweud yn fan'na, dwi'n siŵr bod chi'n cofio bod un o'r penderfyniadau yna. Be dwi'n dweud ydy, mae yna benderfyniadau wedi cael ei wneud ar y pryd sydd wedi bwydo fewn i'r datganiad sydd ger eich bron chi rwan. Ddim yn bwriadu mynd trwy'r ddogfen yma mewn manylder efo chi. Falle ddeitha chi, mae'r datganiad cyfrifon wedi cael ei paratoi yn unol â'r cod ymarfer a'r gyfrifyddu mewn ardaloedd lleol. Dwi'n meddwl, sa chi eisiau edrych ar un lle sydd yn gwybodaeth felly, dwi'n awgrymu bod chi'n edrych ar datganiad incwm a gwariant cynhwysfawr. Mae hwn yn ymddangos ar dudalen 23, y datganiad sydd ar dudalen 106 eich pecyn chi. Mae'r datganiad yma yn rhoi'r syniad i chi fel o'n i'n dweud, rwy'n gwybodaeth i chi, oedd yn yr adroddiad alltro mewn ffordd mwy ffurfiol, statudol, da ni gorau i ddilyn. Ond fe da chi'n gweld ar y gwylod. Mae yna newidiadau technegol gorau digwydd yn benna oherwydd delio efo pensiynau. Mae yna, a beth sydd yn weddill y datganiadau gyfrifon sydd yn 100 o dudalennau, ydy newidiadau technegol iawn sydd gorau cael ei gwneud am resymau statudol. Felly, fel o'n i'n dweud, rhain ydy'r adroddiadau, mae'r archwiliwr allanol eisoes wedi derbyn yr adroddiadau yma. Da ni ddim yn rhagweld yr archwiliad yn cymryd gymaint amser a ddigwyddodd llynydd, ond da ni'n gwybod, da ni'n gobeithio felly am mater fwy o obaith yn yna'r disgwyliad wrach. Ond beth ydych chi'n gallu gweld, a dwi'n meddwl dyna dwi eisiau tynnu'ch sylw chi. So chi'n edrych ar dudalen 10 y gyfrifon, sef ar dudalen 93 eich pecyn i chi. Mod i fel eich swyddog cyllu statudol chi wedi arwyddo'r cyfrifon yma ar yr 8 Awst. Gwelwch mod i wedi gwneud wrth wneud hynny yn tystio mod i o'r farn fod y datganiad o gyfrifon wedi baratoi yn unol ar ymarfer priodol, fel sydd wedi cael ei osod allan yn y cod ymarfer SIPFA a LASAC arna ni. Meddwl bod y datganiad yn cyflwyno darlun cywir a theg o sefyllfa ariannol awdurdod fel yr oedd o ar yr 11 o fis Mawrth 2023, ac incwm a gwariant yr awdurdod am y flwyddyn daeth i ben bryd hynny lle. Fel i'n dweud, mae rhain wedi cael eu cyflwyno barod i'r archwilio'r allanol yn Archwilio Cymru, a wedyn pan fydd yr archwiliad wedi gwblhau, mi fydd y cyfrifon terfynol yn cael ei cyflwyno chi fel awdurdod. Does dim rhaid i'r rhain ddod ger y bron chi'n statudol heddiw, ond mae'n ymarfer da bod chi wrth gwrs yn cael ei gweld nhw lly. Ond beth yw'r rhaid i chi wneud pan fydd yr archwiliad wedi cael ei gwblhau ydy cael y cyfrifon terfynol, adroddiad yr archwiliwr, a wedyn fydd yna benderfyniad ganddo chi wneud i'w derbyn nhw, neu beidio. Felly, da ni'n gobeithio fydd rheini wedyn yn cael ei cyflwyno i chi. Dwi'n gwybod mwy o thebyg, mae'r Archwilio Cymru wedi bod yn ddechrau mis Ionawr, mis Tachwedd. Byddwn nhw'n blaen chi yn cyfarfod awdurdod mis Chwefror. Diolch yn fawr. A ga i ddiolch i Dewi a'i staff am y gwaith maen nhw'n wneud. Ac ni ymlaen wan at yr argymelliad. Oes y datganiad o gyfrifion. Ia, tudalen 127, jyst cwestiwn ydi o. Rhaid yr aderyn, a'r parcer yr eithibia rhaid yr aderyn? Tudalen 127, mae dan asedau treftadaeth. Oedd o newydd i ddion, ni'n bod mae parcer perchen o. Siwr. Dwi'n meddwl bod o rhan o'n... Dwi wedi clywed o adroddiadau Craig yr Aderyn o blaen. Ia, a'i Craig yr Aderyn Tywyn, neu lle mae'r Craig yr Aderyn? Ia. O, ia. Ie, Ie, dwi'n meddwl yn gyda'n a rwy'n wedi clywed o blaen fod o'r rhan o'n asedau neu cael ei ystyn. Dwi'n gwybod bod i ddechrau yma. Ie. Ti'n gallu e-bost ysdi gan yna i. Diolch yn fawr. Na defel cabu pa fel mae'n dweud. Wedi prynu ar mwynhau yn diogelu safle
Felly, oedd geifwyd y chwaral, brynwyd i diogelu bod yna ddim chwarae yn pethau. Esbryd, Dim syniad o'r flwyddyn, ond ers degada. Chwaral di cael ers dros... Ori, Ie, mae denant yn mynd yn pori mewn rhan o'r mynydd. Ie. Ie, mae'n gwarchod y safle. Dwi'n gyfod o fewn i hwn, wrth gwrs, ydyn. Chydig bach. Ie. Ond mae'r lot. Mae John dwi'n cael atab syth i gwestiynau gyd heddiw. Wel, na fo. Amser rwy'n arall i ddod. Un cwestiwn, falle mae'n cwestiwn dwl, Dewi. Ar y balance sheet, mae yna nodiadau wedi cael ei rhifo i lawr o'r ganol. Lle mae'r nodiadau yna? Nhw'n ddan o'r adroddiad sgan i, dwi'n gallu reindio nhw. Wel, y nodiadau... Mae rai wedi cael ei referensio mewn na, ond ddim yr gyfa. Nodiadau, mwy o lai ydi gweddill. Gweddill y papur. Felly byddai fi'n mynd drwy nhw a ffeindio nhw. So, chi'n dechrau tudalan 27, y pecyn sydd ar tudalan... 27 y cyfrifon, dyn ni, so sa'ch chi'n nôl i. Hapus iawn i siarad y tu allan. Na chi, ia, 10 dwi'n nawr wedyn, sa'ch chi'n mynd ymlaen i dalan... Mae'n dweud nodiadau, na chi, mae'n dechrau'r tudalan 110 i'ch pecyn chi. Felly mae'r gyd yn fanna. Heina, y nodiadau ydy heina, o fanna ma. Os oes neb arall eisiau siarad, mi awn ni'r argymelliad. Rwy'n yn cynnig. Anwen yn cynnig. Ti'n cynnig popeth? Brian yn eilio. Pawb ddangos y bwch dda? Rhaid i gario. Rhaid i gario. Da iawn. A rwan, da ni'n mynd i'r rhif 11. Diweddariad ar gyllideb 24-25. Rwy'n o adroddiad gan y prif swyddog gyllid eto. Na i gymryd. Dwi ddim seibiant. Dy'r enw Sian, ia. Ia, so adroddiad diweddariad o gyllideb 24-25 ydy hon. Mae'n adroddiad sy'n dod o'ch blaen chi 2 gwaith yn ystod y flwyddyn ariannol. A'r syniad ydy bod ni'n rhoi diweddariad i chi o lle da ni arni ar hyn o bryd, neu le i fyny at diwedd mis Gorffennaf 2024, so 4 mis gyntaf y flwyddyn ariannol. So os na i dynnu'ch sylw chi at sydd adran 2, so beth sgan ni fama di tabl sy'n adlewyrchu be oedd y gyllideb sylfaenol gafodd ei chymeradwyo nôl ar y 7 o Chwefror 2024. A wedyn mae'r ail golofn yn dangos y trosglwyddiadau sef y newidiadau sydd wedi cael ei gwneud ers hynny. A wedyn y trydydd golofn ydy'r cyllideb net ddiwygiedig. Mae'r newidiadau yn y trosglwyddiadau yna wedi cael ei rhestru yn 2.3. A'r prif newidiadau fysa mae'r llithriant o 23-24 wedi cael ei drosglwyddo fewn i'r gyllideb. O hwnna'n llithriant nath chi gymeradwyo nôl yn cyfarfod perfformiad ac adnodda fel rhan o'r adroddiad athro, sef jyst be dros ben o llynedd. A mae yna hefyd newidiadau prosiecta di'r hyn, oedden ni'n cynnwys mwy o prosiecta fewn yn y gyllideb, a hefyd mae yna gynnydd o 27 o filoedd oherwydd yr angen i recriwtio prifeithredwr newydd. Mae yna hefyd newid yn y gyllideb cyfalaf. Da ni wedi addasu cyllideb cyfalaf o waith Hafod Eryri. Da ni wedi rhoi dros 200,000 yn y gyllideb, ond dwi'n meddwl allai bydd ni addasu hwnna achos mae'r gwaith, fel ydyn, gallai gadael chi bod yn siŵr, mae'r gwaith yn parhau ar hyn o bryd, ond mae yna oedi mynd i fod oherwydd tywydd gwael ar y copa, so ella bydd y ffigwr yna yn cael ei addasu. Mae yna gynnydd yn y trosglwyddiadau o'r cronfeydd. Mae hyn achos bod rhan fwyaf o'r newidiadau da ni wedi cael ei wneud yn arian sydd wrth gefn yn barod, lle mae'r gwariant wedi cael ei gymeradwyo yn y gorffennol, mae'n eistedd yn barod i gael ei wario. Ond hefyd mae, fel da chi'n gwybod, ni'n adrodd nôl chyfro bod ni'n cychwyn y flwyddyn ariannol hefo dros 600,000 o ddiffyg. Mae hwnnw'n cael ei adlewyrchu yn y ffigwr yna sy'n dod o'r trosglwyddiadau cyllideb gan bod ni rwan wedi gwneud penderfyniad bod hwnna'n dod o gronfeydd wrth gefn. Wedyn mae gennym ni y gyllideb gyfalaf ddiwygiedig yn yr un ffordd, mae'n dangos y trosglwyddiadau sydd wedi cael ei wneud. A wedyn mae rhan 4 yn rhoi dadansoddiad i ni o'r sefyllfa da ni ddisgwyl fel mae'r blwyddyn yn mynd yn ei blaen.
So yn fama mae gennym ni dabl bach sy'n dangos cymhariaeth o lle da ni angen i leni gymharu fo llynedd. Mae'n dangos bod gwaith yn mynd yn ei wain, mae'r gwariant yn uwch, ond mae hynny ddisgwyl oherwydd y gwaith prosiecta felly sydd wedi bod yn mynd yn ei blaen. A wedyn mae gennym ni, fel ydych chi'n gweld, mae incwm ffog yn ddipyn uwch nag dderbynwyd llynedd. A mae hynny oherwydd bod cyfraddau llwg jyst yn is yn dod lawr nag oedden ni wedi disgwyl yn y bod. Ac yn 4.3 mae yna ddadansoddiad fesul gwasanaeth o unrhyw amrywiannau da ni ddisgwyl fewn y flwyddyn. Dydy pob gwasanaeth heb gael ei gynnwys, ond ydy'r rhai sydd hefo newidiadau, da ni'n meddwl fysa o ddiddordeb i chi. Mae plas yn y bwlch i'r estru fel ni'n sôn yn gynt, gan bod hwnna'n dod o cronfeydd leni, gan bod ni ddim yn siŵr beth sy'n digwydd efo'r penderfyniad. Mae incwm sydd parcio yn parhau i fod yn uwch na be oedd gennym ni yn y gyllideb, ond tydy'r incwm da ni wedi derbyn hyd yma ddim cweit mor uchel o be oedd o llynedd, so ella bod yna ryw hynny'n adlewyrchu bod ella ddim cweit mor brysur am wedi bod, ond mae o dal yn parhau i fod yn uchel. Sa'n ymlaen i cynllunio a rheoli tir, mae'r gyllideb fwy na lai da ni'n disgwyl bod fwy o'r gwasanaethau'n aros o fewn eich cyllidebau. A wedyn, o ran balansau a cronfeydd, mi oedden ni wedi rhoi ffigwr wrth gefn fel darpariaeth yn barod at pryd fydd cytundeb cyfloga yn cael ei gytuno leni. Dydy'r cytundeb heb gael ei wneud eto, so dydy'r darpariaeth yna heb gael ei ddosrannu. So dydyn ni'n gwybod be fydd y cytundeb yna at 2024-2025, ond mae yna 249 wedi cael ei roi un ochr yn barod i gyllido hwnna. Mae'r incwm llwg, mae'r target ar gyfer yr incwm llwg wedi gynyddu o 28,000 i 100,000 fel dwi'n nodi llynedd. Mae cyfraddau llwg wedi cynyddu'n sylweddol yn ddiweddar am hynny'n ymwneud â chwyddiant wedi codi a mae'r chwyddiant yn fwy ar y deg yn dod lawr nag oedd i ddisgwyl. Fel yna, da ni wedi derbyn 92 o filoedd yn barod yn y 4 mis cyntaf o gymharu â 100,000 o target as y flwyddyn. Ond ni yn ddisgwyl fydd y target yna wedi cael ei basio. Wedyn rhan 5, da ni sy'n byd amlygu yn rhan 5 gan bod rhan fwyaf o'r trosglwyddiadau yma wedi dod o'ch blaen chi yn y gorffennol. Mae nhw'n arian o'r gefn, felly does na'm byd i nodi yma. A wedyn, yr argymhelliad ydy i dderbyn yr adroddiad ac i nodi'r sefyllfa ar gyfer 2024-2025. Dwi'n dewis ti isio athio i'r adroddiad? Na, ti'n byd o'ch gwrdd. Os gael ychwanegu ddod i mewn o'r un peth, oedd y ffilm sydd parcio'n codi chdi bach o gynson o'n ni, sef da ni i bod rhywbeth 100,000 yn llai, ac da ni'n dieddol o dderbyn gynnu sydd parcio. Dwi'n gwybod bod o'n gynhyrchu incwm, ond mae'n gynhyrchu incwm sydd yn eitha dibynadwy fel arfer, ond mae'r tywydd wedi bod mor wael eleni. Dwi wedi cael gair o gobeithio fydda ni'n cyrraedd yn targedau, ond yn arferol, wrach fydda ni'n mynd dros yn targedau mewn blwyddyn. O fedrwn ni ddim cymryd i ganiataol bod hynny'n mynd i ddigwydd blwyddyn yma yn enwedig. Ni wedi cael awns o wael hefyd yndo o safbwynt tywydd, felly o'n i jyst eisiau amlygu hynna fel eitem i chi fod yn ymwybodol o fel aelodau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ond sa rhywun efo cwestiwn ar yr adroddiad? Oes, Ifawr? Jyst gawn ni Iwan wan. Tua faint dyn ni lawr, Iwan, ar incwm dod i fewn? 100,000. 100,000, fawr iawn. I fyny at diwedd gorffennau. Ond da ni'n dal yn rhagweld bod ni'n cyrraedd targed, ond ddim yn mynd lawr dros o fo. Mae'n mynd i fod yn eitha agos yn ydyn ni. Da ni'n mynd i nes at i lenni ar arfer. Iawn, diolch yn fawr. Diolch. Jyst diolch at hynny, dwi'n meddwl mae'r sefyllfa yna, mae costa fel yna a incwm fel yna am mynd i fyny ac lawr, dibynnu ar y tywydd, dibynnu ar, oedd Covid yn rhywbeth nath newid yr incwm ni'n sylweddol, mae hwn yn rhywbeth arall eithafol ond dyna fo. Iawn, a ni at yr argymhelliad, sa rhywun yn cynnig? Tom Hew. Da chi'n milio, na fo, iawn.
A rown ni fyny, pawb, i ddangos, sa'ch y blaid. Iawn, diolch yn fawr i chi. A ni maen i rhif 12, ia? I just thank the small staff for the amount of work to prepare these documents and present them in such a clear way. They're very readable and it's very helpful to get the information we need out. And so I'd just like to make that. Iawn, thank you. Manifesto ieuenctid rwan, pwy sy'n gymryd hwn? Adam. Yn isa nawr. Iawn, llawn. Yn gyflwyno'r manifesto yn pwyllgor nôl ym mis Mai, a wedyn gael adborth da iawn, a wedyn mae'r adborth wedyn wedi cael ei gyffori wedyn i'r fersiwn safonol yma. So pwyntio oedd cynnwys darllesiant a mwy o bwyslais wedyn ar yr elfen natur a beamrywiaeth a newid hinsawdd. So fe'n dweud mae'r newidiadau yna wedi cael ei ymgyffori wedyn a dyma fersiwn terfynol wedi ger eich bron. A wedyn gofyn ydy bod chi'n mabwysiadu hwn a bod o'n cael ei gofystydd yn rhan o gwaith o ddydd i ddydd yr awdurdod. Iawn, sa'n rhywun eisiau siarad? Neb? Reit, gai gynigydd i'r... Jyst dweud, mae'n neis gweld ni'n busoddi ac yn gwneud gwaith o'r bobl ifanc yma. Nhw wedi bobl y parc, a mae'n bwysig yn adlu bod y gwaith o'r ifanc yn rhai yn sicr ddiddordol yn parc ni, a rhaid ni gael mwy o ddiddordeb yn y parc a dealltwriaeth y parc. A mae'n tro bwysig ydi o i ni gyd yn gefn. Jyst diolch fawr. Diolch fawr, Elfed. Rwy'n arall? Ga i jyst ychwanegu be Mel wedi dweud. Dwi'n meddwl mae'r ffaith bod hwn wedi dod o Europark a'r syniadau Europark yn holl bwysig bod i'n gwneud rhywbeth sy'n rhan o teulu dros Ewrop i gyd. Mae'n da fod rhan o rhywbeth sy'n digwydd dros Ewrop i gyd, a dwi'n meddwl mae yna pobl ifanc yn draw efo Europark dros nes i gwrdd â'r rai yn Broniau Clwyd ddim yn bell yn ôl, a dwi'n meddwl mae hwn yn ychwanegiad hynny, mae'n helpu ni symud ymlaen, a mae'n cael strategaeth fel yma sy'n golygu mae gen ni ffordd o weithio efo bobl ifanc a rhain bellach i ffwrdd na jyst Cymru yn arbennig o dda, felly gefnogol iawn o'n nhw. Rwy'n cynnig yr argymhelliad? Tim a Eryl. Iawn, gen i ddangos os gwelwch dda? O, sori, di llaw i fori fyny. Mi oedd o, oedd just yn un Europark llynedd efo Emyr yn Ddiwarden. Da ni'n ar Europark eto. Mi o'n i yn Europark llynedd, iawn? Mi oedd ieuenctid cymryd drosodd yn Europark, a mae'n neis gweld bod o wedi cyrraedd ni wan, a bod ni'n rhoi bach fwy o bwyslais a ieuenctid a symudiad yma yn ein parc ni. Diolch. Iawn, diolch yn fawr i fawr. Iawn, neith bob ddangos os gwelwch dda ar gymhelliad. O, hwnna'n ymwyrodol. Diolch yn fawr. A wan, a ni profiad blynyddol yr ysgwrn, ia? Na i o'n mynd ddim? Yn anffodus, mae nhw'n mynd i gael mynd i berfnw yn borla, felly na i gymryd yr eitem yma gyda'r... Iawn, Gewch chi ddim y manylion arferol sy'ch chi'n cael gan Naomi. Os mae yna gwestiynau manwl wrach well e-bostio, na i gysylltu fe Naomi ar hynna ar wahân. Ond jyst o ran crynodeb, fel chi'n gweld adroddiad ar gyfer y flwyddyn 23-24 ydy hwn. Felly jyst trosolwg ar sut dath bethau yn y flwyddyn yna. Felly rhan un jyst roed i'w trosolwg, agor yna fel arfer mis Ebrill. Asg nifer staff arferol, sef gyfystyr a 2.4 yn eilsaf llawn amser. Y dau digwyddiad mwyaf wrach digwyddodd yn y flwyddyn yna oedd digwyddiad geiriau diflanedig, a mae yna chydig bach mwy ar hwnna yn y rhan sydd yn dilyn y rhan 2, ac y prosiect fama hefyd, oedd yn llwyddiannus iawn. Yn ogystal â'r ddau prif digwyddiad yna, yna dros 20 o weithgareddau pellach hefyd, fel ydych chi'n gweld, ddaru dynnu dros 500 o fynychwyr yn ystod y flwyddyn. A fel ydych chi'n gweld hefyd, ar hynna, mae'r gweithgaredd yma, maen nhw gyd
ond mae'r mwyafrif ohonyn nhw'n denu arian grant hefyd. Felly, mae yna bres ychwanegol yn dod fewn ar gyfer y digwyddiadau yna gan pobl fel Art Fund a Federasiwn Amgueddfeydd ac Oriel Gwynedd a Magnox hefyd yn cyfrannu'n fawr hefyd yn ogystal â dreftodaeth y loteri. Mae rhan 2 yn rhoi drosolwg o arddangosfa geiriau diflynedig, oedd o'n, fel dwi'n dweud, llwyddiannus iawn. O'n i'n ar gyfer y goriad, rhaid na chi sydd ddim yn ymwybodol, mae geiriau diflynedig wedi seilio ar llyfr Lost Words gan Robert Macfarlane. Mae'n llyfr arbennig, mae'n copi o'r llyfr adra, sydd plant bod yn mwyn gallu yna. Mae'n llyfr arbennig, so oedd o'n braint cael dangos geiriau diflynedig yn yr ysgwrn yn dwyieithog am y tro cyntaf yng Nghymru. Gallwn ni hynna ar y cyd efo Oriel Parc Pemro, ac oedd o'n wych cael Jackie Morris a Meryl Hopwood grath yr agosiad o'r llyfr yn yr ysgwrn ar gyfer yr agoriad. Oedd hwnna'n noson llwyddiannus iawn. Wedyn fel chi'n gweld, mae rhan 3 yn rhoi trosolwg o'r prosiect fama. A fel ddech chi'n gweld, mae hwnna dynnu fewn dipyn o grant, arian grant ar ei gyfer o, a oedd hwnna yn lwyddiant mawr hefyd. Mae yna chydig yna yn rhan 4 ar materion ariannol. Y casgliad ydi, ddaren ni weithredu o fewn y gyllideb. Mae o'n heriol. Mae yna gostau uchel yna, does am llawer fedrwn ni'n neud amdano gostau yna, sef costau staffio. Mae rhaid ni gael y staff a costau tanwydd. Fel da ni gyd yn gwybod, mae costau tanwydd wedi mynd fyny'n sylweddol dros y blynyddoedd dwytha yma. Felly, dyna'r heriau mawr da ni'n gwynebu yn yr ysgwrn. Ond dwi'n derbyn pwynt na'r John gwneud hefyd, o ran cael cynllun hir dymor, tymor canolig i'r lle, so mae hwnna'n rhywbeth mi fyddwn ni'n gweithio ar fel dyma fi'n sôn gynharach. Felly, jyst edrych ymlaen ar gyfer y flwyddyn nesaf yma yn rhan 5, mi fyddwn ni'n parhau efo gweithgareddau yn amlwg. Mi fydd yna arddangosfa newydd yn yr ysgwrn o'r enw yr ysgwrn ysbrydoli, y HAMA. Da ni'n parhau i gymwys becynau iaith i blant a adnoddau addysg. Mae Naomi'n gwneud lot ar hynna fo. Yn ôl rhanddeiliad, a mi fydd yna gwaith dehongli ac arwyddion ar y safle yn cychwyn hefyd, gan gynnwys hefyd yn ôl gweithgareddau yn ysgol Gwyl Amgueddfa Cymru 2024, hydref yma, ac ymgyrch marchnata ar gyfer y flwyddyn nesaf hefyd. Mae yna bethau sydd yn dod fyny at adolygiad fel y tenantiaeth y bynglo ac tenantiaeth y ffarm hefyd, felly mae hynna gyd yn mynd i gael i drafod ac i ystyried yn y misoedd nesaf yma. Mi fyddwn ni'n dod â adroddiadau pellach ger bron yr aelodau ac y pwyllgor. A dyna ni jyst i chi, yr argymelliad i chi dderbyn yr adroddiad, gwybodaeth a trafod unrhyw faterion sydd angen sylw pellach. Iawn, diolch yn fawr. Rwan, Brian, dwi'n fod wedi law yn iddo? Yeah, one question, please. Paragraph 5.6 mentions the establishment of a development trust. And clearly we're going to get detail on that next summer. But it'd be useful at this stage to have an understanding of what the conceptual thinking is behind the trust and what its purposes might be. Dwi'n meddwl prif nod ar hynna fydd mae'n mynd i alluogi ni dynnu fewn fwy o arian. Y prif nod ar hynna fydd o'n galluogi ni i dynnu fewn fwy o arian ac arian grant a gwneud prosiectau sydd yn tynnu'r fath bres i fewn mwy na fyswn ni'n gallu fel awdurdod. Thank you. That's very helpful. Diolch yn fawr. Rwy'n arall? Di llaw? Meryl. Sorry. Just cwestiwn di, weithiau mae yna bethau ymlaen yn ysgwrn, ond dyn nhw'n cael ei rannu ar Facebook ar ei bethau felly. Cos weithiau dwi'n teimlo, da ni'n methu allan bod, eich bod bobl traws yn gwybod amdano nhw, ond i'r restor lle ddim yn gwybod amdano fo. Dwi'n bosib iddyn nhw, oedden nhw'n adro, ti eisiau dipyn o bethau dydan, wedyn mae'n mynd yn ddistaw. Ni'n dal yn,
Dwi'n di gweld eich llawer yn byd, da. Iawn, na fynd yr adborth yna nôl. Mae yna bethau yn sicr yn mynd ar cyfryngau cymdeithasol y parc. Dwi wedi gweld nhw fy hun. Ond dwi'n meithrin nhw rhyw ffordd. Dwi'n gwybod, dwi ddim yn defnyddwr brwd o cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n defnyddio Facebook er enghraifft, so dwi ddim yn siŵr fy hun yn bersonol, ond fel dwi'n dall, mae'n cael ei ddefnyddio, ond yn sicr na i'r yn ôl ar i'r pwynt. A beth yw'r dyddiadau'r cynnal yr gweithgareddau yma'n mis Hydref, ti'n gwybod? Sgynna ddim y dyddiadau i law, ond lo'i nôl. Iawn, Jo, nesaf iawn. Diolch, Cadeirydd. Yeah, just going on the last point, obviously Conway and Gwynedd schools, I don't see our Conway schools heading over that direction, so a bit more promotion would be really useful in this direction anyway. I'm sure it would help. It would help balance the books. Thank you. Just ar y pwynt nôl, na'r un Naomi sôn i fi gyfeirio at chi, mae yna y weithgareddau pwysig yn digwydd ar y cyd efo cyngor Conwy i gychwyn efo. Mae hynny wedi cael ei nodi yn yr adroddiad, nes i ddim cyfeirio at nhw, so yn ddiriad am hynna. Mae yna pecynnau addysgol pwysig da ni'n gwneud ar y cyd efo cyngor Conwy. Dwi'n gwybod o brofiad, dwi'n byw yn Llanrwst, dwi'n gwybod mae ysgolion Conwy yn mynd allan yna. Dwi'n meddwl plant fy hun wedi, mae'r ferch yn mynd i'r ysgol yn fuan iawn, mae wedi deud fi diweddar, felly mae ysgolion Conwy yn cael ei targedu ac yn mynd yna. A dyn ni'n gobeithio llychor rhwyd yn ehangach drwy Gogledd Cymru hefyd, oherwydd mae'r ysgolion yn ffordd dda o dynnu gynulleidfa eitha eang i fewn i'r lle, a beth sy'n digwydd hefyd, mae'r plant yn dweud i rhieni nhw, ond mae'n gallu dynnu fwy o bobl fewn trwy hynna, ond ie, gath am y pwynt. Diolch yn fawr. Mae John Pugh yn yr hat-trick. Efallai, gafon e ddim digon sylw i'r ysgol, efallai dyle fo gen efo wetlyfr ei hun, yr ysgol, ac os oes efallai ymlaen ar hwnnw, a rhannu ar y gwefannau cymdeithasol. Ffordd ymlaen, trafod am mynd yn y parc, ond yn sôn i popeth arall, fod genwain ei hun, ystod y lôn, a wedi fod dofod o'n rhywbeth ymlaen ac ati fod o'n ar y gwefannau cymdeithasol. Os mae'n pawb ydy, mae rhywbeth ar gwefannau cymdeithasol, ond lle ti'n gwerthu'n y hyd ydy am ynddo. Iawn, diolch yn fawr. Ifor? Ia, jyst i ategu beth Joe yn dweud. Mi gath Conwy cyfle i ddafon ysgolion, a siw bod ysgol Sbotifan a ysgol Gwydyr di bod ne i agoriad the Lost Words, ac oedd o'n arbennig, dwi'n deg, arbennig. A dwi'n annog i chi trio marchnata hwn. Mae hwn yn lle arbennig, yn unigryw, deud gwir. A dwi'n falch bod gen ni hwn fatha ased y parc, ond jyst bod ni isio mwy o push, deud gwir, yn y dyfodol. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Gan i gynnig ysgwch dda, o'r cynnysiad. Einir a John Pugh. Newch chi ddangos ysgwch dda ddech y blaid. Rodol ni. Diolch yn fawr. A rwan, dan i cynhadledd Europac 2024. A i wytendwr. Diolch yn fawr, ia. So, sydd yn sylw chi, cynhadledd Europac e-fforwm ydi o yn ytrach na wyneb o wyneb. A'r pwnc testyn wedi rheoli effeithiol gwell parciau symud ymlaen gyda'n gilydd. Oedd o'n arferiad chydig flynyddoedd yn ôl bod yna gynhadledd wyneb o wyneb. Yn bellach maen nhw'n newid rhwng y ddau. So flwyddyn dwytha gath Ifor a Prifeithredwr fynychu, ond y flwyddyn yma yn rhithiol fydd o. Mae yna hefyd clash trauma, sef ar e-fforwm yn gwrthdaro gyda seminar aelodau Parciau Cenedlaethol Cymru sydd yn Benfro. Felly, yr argymhelliad ydy gofyn i'r aelodau benderfynu a ddyle'r awdurdod gael cynrychiolaeth yn yr e-fforwm. Os ydyn nhw'n wedi aelod i fynychu, sy'n ar gael, neu opsiwn pellach fasa agor o fyny i cael enwebiadau gan swyddogion
i fynychu os da chi ddim yn medru gwneud e-ffordd. Wel, iawn, diolch. Ella na'r ffordd ymlaen fysa, gofyn ydw i, ffordd ymlaen fysa rhywun sy'n fodlon mynd sydd ddim yn mynd i... Ie, os da chi ddim eisiau mynd i Sir Benfro, a bod chi ar gael, yna fysa chi'n mynd i ddweud eich enw ar gyfer hwn. Tim i lawr. Dwi ddim ar gael i mynd Sir Benfro, mae'n pen blwydd yr anig felly. A byddai'n mynd drafod os dwi'n mynd, felly mae'n potential fysa'n gallu bod yn rhan o hwn, ond ddim yn holl. Ie, dwi'n meddwl mae dipyn mewn ag allan mae rhywun efo hwn a pigo eitemau sydd o ddiddordeb iddyn nhw, neu mae o'n yn drwm iawn os rhywun yn ceisio mynychu popeth. Dwi wedi bod yn un electronic ymlaen, ys y Covid, pan ys i'n dechrau o'r fan, ac oedd yn gwrnod eitha bod. Ga i awgrymu hefyd, falle, os yn werth gael aelod o staff, mae'n bwysig bod ni'n cael personoldeb yn hyn, mae'n bwysig i gadw teulu parcio dros Ewrop. Iawn. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun arall? Ia, dwi'n tapus wedi nod yna hynny. So dwi wedi rhoi nodyn Tim ac aelod o staff. Ond ar y dealltwriaeth, da ni'n mynd disgwyl i na Tim neu aelod o staff fod yna yn bob un, ond dewis y dethol pa ranna o'r ynhadledd sydd o ddiddordeb iddyn. Diolch yn fawr. Iawn, gan ni llawio fyny os da chi yn fodlon i Tim mynd i Ewrop? I Tim mynd ar gyfrifiadur. Wel, iawn, awn ni ymlaen i rhif 15. Sef yn aelodau Cymru, da ni yn hwnnw dio, ia? Prif weithredwr dros chi sy'n... Ie, so hwn di'r passion ni'n rhaid o'n i'n sôn amdan, sef yn Sir Benfro, a cael ei drefnu gan yr Parc Cenedlaethol Awdurdod Benfro. A'r teitl ydy Parc Cenedlaethol i bawb, mae'r cwestiwn. Felly mae'r gweithlu aelodau Cymru yn roddi'r poblogaeth. Mae'n halen ar pob aelod, mae'n agorad i bob aelod. A fel da chi'n ymwybodol os gwrs, bod i aelodau wedi ei amlygu fel agwedd bwysig gan ei gweinidog ni. Felly, fyswn ni'n anodd pawb sy'n medru mynychu i fynychu. Felly, dwi'n meddwl y ffordd da ni wedi drafod ydy, sy'n ni'n gallu gofyn i chi ddatgan rwan, pwy da chi, os da chi'n gallu mynychu. A mae buddeifio yn cymryd nodiadau o pawb sydd yn medru, a wedyn fydd ar eich ôl chi trwy e-bost neu yn am dilyn y cyfarfodydd yma mwyn sicrhau bod chi'n cymryd nodi beth dewisiadau ac yn y blaen efo gwybodaeth sydd eisoes efo'r papur awr. Felly, ia. So pawb sydd efo diddordeb i ddatgan sydd wedi bod pas. So mae yna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, ia? Ie, i nodi nhw, so... Brian, ie? Brian. Sorry. Oedd Elfed, Meryl, John Pugh, ie? A Einir, a chi Sefyd Edgar. Ie. A Ifor a Joe. Yn bod i naw? Gobeithio bod i wedi cyfrin iawn. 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 Diolch yn fawr iawn chi. Wedyn yn ymlaen i rhif 16, ia? Adroddiad gweithgor aelodau. Ani? Jyst yn gwybodaeth mewn ia? Mwyn o. Mwyn o'r adroddiad
ydy'r pwrpas ac yn unrhyw fater yn codi ohonno fo. Ie, so rhywun fater yn codi o yr un 22 o fai? Neu gynnu hwnnw gynta? Cyngor pwy am bod yn meddwl? A 26. Neb? Iawn, awn ni ymlaen i 17. Rwy'n wedi bod mewn cyfarfodydd sefydliadau eraill ar ran y parc. So, adro. O. Neb? Iawn. Ni'n bydd lawr o beth wedi bod drwy'r ha. A wedyn 18 ydy trafodaeth ar dyfodol plas tan y bwls. Gwrthetwr? Ie, mae'r adroddiad yma, yr argymhelliad ydy bod yr awdurdod yn cytuno i eithriad adroddiad sydd yn dilyn y sgwrs, sef trafodaeth ar dyfodol plas. Eithriadau sy'n berthnasol i'r adroddiad ydy gwybodaeth sy'n berthnasol i unigolyn penodol, mae hynny'n cynnwys yr awdurdod yn yr asesiad yna. Gwybodaeth sy'n debygol o ddatgelu bwy'r unigolyn dan sylw. Gwybodaeth sy'n ymwneud â materion ariannol neu busnes rhywun penodol gan gynnwys yr awdurdod sy'n dal yr wybodaeth honno. Ffactor o blaid datgelu, dim, ond mae'r ffactor eraill wrth gwrs, fysa rhaid chi ystyried, sef fod yn agored ac yn dryloyw. So mae hwnna'n ffactor i chi ystyried os ydy'r balans o safbwynt ar pa mor sensitif di'r gwybodaeth sy'n mynd i'r balans dwi'n dal o'r farn pai allan ydy'r ffordd ymlaen ac felly mae argymhelliad yn sefyll bod yr awdurdod yn cytuno i eithriad adroddiad trafodaeth ar dyfodol plas yn y Iawn, gyda'r awgrymiad, gan i gynnig os gwelwch yn dda, John Pugh yn cynnig. Gynnig, ond fod i gyda'i cyfer y coeddus ar ôl hwn a rhyw fyd oes fel sydd fel dwi wedi gael. Fod y coed ar was allan cyfarfod yma, fod ni'n gallu cael cyfarfod fian iawn gyda bobl lleol a ddeitha bia wedyn. Anwen yn eilio? Iawn. I'r... O, sori, Elfed sy'n siarad? Dwi'n siŵr iawn, os na yma, felly iawn i'n gynnig hyn mewn ffordd, lly. Gan bod ni'n gwisgo dwy het yn yma mewn ffordd, oedd cynrychodd cymuned lleol a bobl lleol yr ebys wedi gael, a bydd ddigwyddodd yma heddiw yma wan, lly. Swn i'n hapus i bontio rhwng y gymuned a'r parc i drefnu cyfarfod nes ymlaen, lly. A swn i'n hapus gadeirio hwnnw ac ategwch i mi fel aelod sy'n cynrychioli'r ardal a mod i ar y parc. A dwi'n hapus gwneud hynny os dwi hynna'n rhywbeth da chi eisiau weld yn digwydd ac yw'r cyhoedd eisiau gweld hynny digwydd o felly. Da'n gyfnogi. Dwi'n ddiolchgar am gynnig Elfed. Dwi'n meddwl bod o'n syniad da ac fel nathon ni glywed yn gynharach bore yma, oedd yn amlwg bod na rwystredigaeth ynglyn â'r gwybodaeth o allan yn cyhoeddus, a dwi'n meddwl bod cyfarfod cyhoeddus yn helpu yr gymuned i ddall problemau sydd yn gwynebu ni fel awdurdod a dewisiadau, ac wrth gwrs i wrando ar unrhyw ddatrysiadau fel opsiynau sydd yn dod o'r gymuned lleol. Dwi'n hapus eich os dwi'n helpu'r gymuned a ni. Dwi'n cyfnogi cynnig Elfed. Pan ni'n dal y drws yma i rei fynd allan, oedden nhw'n deud bod wedi cam ehongli be o pwrpas a be oedd y parc yn gwneud. A wedyn, dwi'n falch o Elfed yn wneud y cynnig yna. Iawn, da chi cynnig ar un yn hapus fe hynna? Dwi'n meddwl bod yr argymhelliad ydy bod ni yn cael allan wan, ond bod ni yn trefnu cyfarfod yn cyhoeddus a bod Elfed yn mynd i actio allan i bontio efo'r gymuned lleol ac yn cadeirio unrhyw gyfarfod sydd yn dilyn. Ie, syniad da yw. Iawn, awn ni i O'Brien, ti'n pwysio hand up? Yes, Mr. Chair. In relation to I'll rephrase that. In relation to item 18, I think the recommendation should stand, and I would be happy to propose it. However, in relation to the other comments, I think we should have a consultation meeting at some stage. However, I also would like to say, bearing in mind that this has been on our agenda
on numerous occasions over the time I've been on the board, and the summaries of the board meetings of Plas Tanabwch and the summaries of working group meetings where Plas Tanabwch has been stated have been in the public domain all that time. So in terms of it being a total surprise, it has been out there in the public domain. That's not to preempt the fact that we should have some form of consultation process and hear views. Tim, Tim efo... Ie, diolch yn fawr. Fel cadeirydd yr is-bwyllgor sydd wedi bod yn delio efo Plas Tanabwch, dwi'n meddwl fysa ni wedi gallu gwneud job well efo cyfathrebu ar hwn. Mae cyfathrebu yn allanol yn holl bwysig yn sefyllfa fel yma. Da ni mewn sefyllfa anodd iawn fel parc genedlaethol. Da chi wedi clywed heddiw amdano y sefyllfa ariannol ni. Mae hanes fi a Plas yn mynd yn ôl bron 20 mlynedd a cwrsus mewn pethau fel yna. Felly dwi'n weld mae lot o bobl yn cadw peth yn agos iawn at ei gael ond nhw, a mae'n bwysig iawn i'r pobl lleol. Bysa ni wedi gallu gwneud y cyfathrebu yn well o'r ddechrau, ond rwan ydy'r amser i wneud sicr bod y cyfathrebu yn cael ei wneud, bod pawb yn cael siawns i ddeud i dda. Ond da ni yn sefyllfa go anodd efo'r dyfodol Plas Tanabwch. Diolch yn fawr. Ond awn ni nôl i'r 18, sef Plas Tanabwch, ydyn ni'n cael allan fel yr gyfeilliad cael ei... Wel, mae'r argymhelliad yn dweud cael allan ac yn trefnu fel ni'n sôn am ddalad. So, da ni'n nodi bod yna newid i'r argymhelliad bod ni'n trefnu. Iawn, awn ni i bleidlais ta iawn. Pawb sydd o blaid? Mae hwnna'n unfrydol. Iawn, da iawn. Rhaid, da ni'n mynd i rhan 2 wan, trafodaeth. Gawn ni am stori... Ia, eisiau mynd i toilet, gwrdd o. Gawn ni'n rhan. Gan i brec o faint? 5 munud? Wel, dwi angen brec am hynny. Faint o brec? 5 munud. No, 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 no.